Udah nya Sarawak ransing ngemantangka pemansang grid Borneo ti teguh enggau besambung nyadi pengawa strategik nyukung penumbuh grid kuasa ASEAN. Aku Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Sarawak udah nyata mandang ke model nya dengan sambung bekal kuasa ngau Kalimantan Barat lalu dia tu bekerjasama ngau Sabah serta Brunei dikenang ngerembai ke rentayannya. Our next ambition is regional to build a robust, interconnected Borneo grid as part of the broader ASEAN power grid. We have already proven this model through our interconnection with West Kalimantan, Indonesia, and are now working with Sabah and Brunei to expand this link. Ladies and gentlemen, as we move forward, Sarawak remains committed to sustainable hydropower leadership and to advancing regional energy integration. Yang ni bar kejakunya lebih berkongsi penemu mengenai pejuluh Advancing Sustainable Hydropower and Regional Energy Integration bak Konvensyen Minggu Kuasa Antarabangsa Singapura SIEW 2025 di Palan Konvensyen ngau Expo Sands Marina Bay Sands dito hari Satu. Nangkanya kuya pemendar bisi lebas diberi perintah Singapura ngagai Sarawak ungkup ekspor 1 gigawatt kuasa ulih dikena baru ke menua Republiknya berguna ndar ba pejalai negeri tu megai kuasa bersih serantau. Aku ia kerjasama nurai sejarah tu ditanggam hari pengeriang puguk kuasa oleh dikena baru Sarawak hasil pemansang kuasa hidro tik menggi tanggung pengawal ngau beranak pukuk dalam grid negeri tu. For Singapore, it strengthens energy security. For Sarawak, it drives growth and cements our leadership in renewable energy. Above all, it reaffirms our shared vision, a sustainable and interconnected energy future for ASEAN.